Minu nimi on Angelika Mikk. Olen lõpetanud Tallinna Muusikaakadeemia dotsent Nadja Kuremi juures. Konkursile tulin, kuna lihtsalt tahtsin ennast proovile panna. Kaks aastat tagasi käisin vaatamas Taevi finaali. Tekis soov ka osa võtta ja nii ma nüüd siin olen. Mulle meeldib Lucia puhul just see, et see tütarlapselikkus, mis seal alguses on, selles esimeses aarias, mida mina laulan. See jutustav toon ja see õnnelik armutunne nii-öelda, mis temas valitseb. Kaasvõistlejatele on väga positiivsed soovid. Soovin neile tervist ja soovin neile õnne ja külma närvi.
pyrmää.